Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor. Salam alaikum, Kasim bái, keén asó, gondom asó né? Kasim bái, tuñí hotá ettiri hoi di, aiccí no fúnom, ekka tension more. Ere gór duar báñga loi, faní taní uçá loi, baade manúic bicí hostot more. Baral Allar torfóttu ziyán ore, añí bicí bálai or, Allar hañsé dua hári goron. Te Kasim bái, tuáñra, hás gorí ARSA more hom beci more training loi de, more pakka gorí ói giyé. Toi tuáñre mottú buzaibar hona no forer. Añára Arkanor zobine more óiyi. Añára iín bekkún gom hóraf buzí de héçe bútore. Hoillar bazi. Iín nizere nize buzó. Añára ARSA more torbiyot ziín loiyí, training ziín goijjí, ekkán kiyólla buli añára kamiyab no di, ki goillé kamiyab ó de, añárar nozoriya ki, añárattú gorá foittó de ki, añára goijjí ki, añárar planning ki, añárar hadof ki accíl de, añára híkka ebbe no zai. Buijjó né? E longi finíyoró manúic dehón né iín, ziín Bormáttu 2012-or maramari híba baade fuain uiththíriya. Ítara zeddúr ideology faiyé, ítara zorbiye, ítara zera guideline goijjé, añára iín saiya. Iín hono añára nize bade héçe guideline dito no zaiya. Uggúa tarar sóbi tobili dekí diriya, gano uggúa duwa dahá zara. Hala longi, baiththá saiththá de hala gonji finí arbar longi hañdot. Baade saite hondilla, hono tension sára, ze duttiya iriya. Ítarar háraka, ítara bekkún golti tuñí aññí dóri fari diye. Hotá fúno. Toi añárar hinde bout lamba gorí thani thani oró dóre. Hédinna uggúa bái nam hoilé de sinor, nam no homor. Social media zoriya Allar niyamot górot boite aiyóre, hár nozoriya hondilla híin no zaiyóre, fúañti no táiyóre, buzá za. Kiyólla añára ham koumor decór hókolla de koumor dorodor more así de hétolla social media more aññí gommán buzí di. Ór gorí buijjó. E iínottú ya tuñí aññí mulahadat dóille házar házar dóri faijjúm. Te mulahadat dóron híyan ono kabiliyotor no. Añára standard gorí oró, añára best training loiyí, Mastor Sobbirottú loiyí, Kobir Mamuttú loiyí, ar training mackor ziín aiccé iínottú beli ale zendilla cima mico mengara bari iín goillám, duillám, osubida nai, sikáin nai. Añárattú aró lakó gunná Allar nozdikor more ítara behétor. Deikkó niya, 2012 mo decóttu uiththí diye clip, video clip ekkán dehó diye yían, 19 second nai, 1 second na. Sóiya. Te ar uggúa bái, añára torbiya bái fai, ar zaga more ekkán social media more hotá fúnilam de. Cékul Hadis Moulana Mustaf Cákfor bodyguard e átiyar dóijje de, tenna bemili oró. Toi manúic íbaye social media more hotá hoil. Íba dilor more ziyán asé, yían Allah gofur becót zane. Íba training bái ARSA-r. Íba ARSA-r dhoóñr commander. Íba rasta rasta zilliti biye ziti no de hoile 100 bar óiye Saudi Arab more. Saiya. Hondilla Allah, Allah ye haré hoddúr bezi. Íbaye hoódde Moulana Mustaf sáb hoódde mora manúic uniform finné hoódde no dóre. Añárar íne ki be? Añára fer ki accílam, añára goijjílam ekkán zagar more. Añárar zoriya óiye ki? Añára ar hodún mulahadat golti dóribar more, goríbar more. Añára goijjí de hín añára ki fura gorí faijjí, goijjí de hín añára ki ekkán bála edde koumor hók, ki ekkán Bormar hókumotor planning nozoriya more addiyó yían hótom gorí faijjí. No gorí diyé de añárattú báfa no óisil de no fari di. Noóile Arkanor zobinor more añára óilam de hín loiró, fura Arkanor zobinor more añára noni bul, bul, bul fani hábaitam. Buijjó né? Añárar lidar ókkol, zimmadar ókkol, tarár policy edde nozoriya agenda nái diyé hétolla añára kamiyab no di. Buijjó né? Toi ziba añárar ARSA-r uggúa commander, nam gora social media more maincé sine, Bárote hodún maincé hodún, fúinna hotá ar yían ar yó bái, añára de koumoré follow gorí di. E duniya yián more, zindigi giyói de híyan moriyó, zaibói de híyan moriyó. Buijjó né? ARSUr Jafor Jalal Feranfur zibá asé, íbaye misá hotá no hoibó, no hoiyum. Ki faiye añáráre? Kasime ki faiye añáráre? Añára ki goittó saidde? Koum kendilla hálla ói giyé goi, koumoré ki añára kontrol gorí fariyum de? Kiyór zoriya? Añárattú iín duniyair more insán, insán hoó de íba, aññí gom óiyoré ar uggúa gom maincóre gom banaiyum. Añára duizon ói, añára duizon gom óiyoré ar sairjon, ar duizon banaiyum, ekzon ekzon. Sairjon ói, sairjon ar sairjon banaiyum. Gom maincóre bálair uzu dawot don, gom zongoi. Buijjó né? Toi la hotá ar mikká zargói, ziín longi tongi finiya, e duwa ne uggúa ati ar dahá zara, óite montu tiya ide háli gonji fini, ite morkiyal itarar zimmadar óibo hotá tire hoóddiya. Hañdor uore uggúa gan dahá zar, ite bukor loi añára ar uggúa dóri no zar. No zanok. Taráttu fil nái. Endilla gorí gorí diya, añáráttu aró, añárar ARSUr torbiya loi de hínottú aró, Allar nozi hommor munikín hazaró ítara bála. Aijja honó, añára honó sukí no dekí no zaiya. E bidiyur zoriya dekí diriya, uggúa nize bade uggúa montobbo gorí, añára zettó hami goijjí, añára bekkún zanir. Muúntu ki goríbo de yían uddúa zanir. Tolla hoódde Kasim bái, iín hodún, toi añárar uggúa therme hoóde Molo Mustak hoóde mora, hoóde uniform fini no dóre, body guard loi de hátiyar hoóde kengi dóijje. Zengi dóribo dóri koi. Mok sokol Cofik ye hoóde endilla training. Training, training kiyór hoóde? Training ki? Training ki? Zalem hókumotor zobinot more, zalem hókumotottú ziín añára hoctho mehénnot duk faiyí. Ekkán gulailleyóre zalem hókumot maribálla zodi hítar planning more táadde óile, te añára training, endilla best training faiya, añárar Allah yarham, Allah jazaye háir gorouk, híballa buli mui nize bade tuwar sába goijjóm. Añárar mastor Cobbir. Hái mari de no fare de no ni. Íbar body guard Lambu Abdul Hamid, endilla dhañr. Training ki, training ki? Larai more zadde ama kontrol gorí faijjí sóiyi gorí. Allar uore ekin gorí uore. Añárattú ziín hodún larai more ferot bas asé. E guideline zará dibo, zará lead goríbo, beci strong ówa foribo manúic íba. Ó Allah, social media more tottor ken gal mare, endilla bekuda hassa ken. E Mok sokol Cofikka uggúa. Allah ye beci zane, tar sokol suror Mogor nan, tar maye hoi faribo diri. Ki training faiye bole? Añár bes more 55 zon na, bes more, añár bes more añí lombor loiyóre training, añárar otto more 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor baiccé de héçe bútore añí lombor goillí. Moloi Nozrul Husén lombor goillé, anto Salamot Kánor bái Doulot Kán accíl de, añára besor híte lombor goillé, baade añí lombor goillílam. Te añára lombor goillí hín kela babar hín ki? Hín hodún mastor ókkole saiyóre añára 3 lombor fil more añára ektibar goijjí. Rohingya dhani atri training dibar fúañti fúañti yián to kasi olo garale korolim mari olo, yián to gasor more ekkana gori uor mikká uçí, bele yale nole yián more sima mece mengora ha no hoibar fúañti fúañti gori faijje ekkana gori terbeter nole yián to lombor loiye. Fura híba more añí nize bade lombor loiye, mastor Moniulla hoódde, mashallah hoódde Jafor. Tara añárar to more añárar training more bout manúic accíl. Hín hono nuaiyér, hín ki? Sar, ammare fanir training loilam, uikké loilam, uikké loilam, te aró ki asé training? Training or dahim felai oro. E social media mor koumore aicé kala fonna fora bela bafer. Ar suadde uçibo de, iyam bafo na, World Cup soddo noniya duniyai moriya. Hono value asé, hono yar foriga more agor uggwá life asé. Life asé na so? Brazilor uggwá Ronaldinho, Ronaldo, baade zedún furan life ókkol añára age deki uggwá dunaiya. Iya, ar 4 bosór baade aibo de iba more Cristiano Ronaldo adde Messi ye no kelaibo. Kela date giyói, Allar more tagot de de, dur more date zeli hátat fura giyói. Añára ARSO-r accílam, añárar uggúa bolbolam, añárar ottór honó party no accíl. Zeddúr nam fai, ehón bekkúnor date giyói, bekkúne biyarme ói giyé goi, bekkún honó ham gorí no faribó, bekkúnor demake ham no dibó, gaa cóttiye ham no dibó, bekkúnor zar foicá loi te nize bade soli no farer, sokun gorí houwó bái soli farer. Kúda añára soli no farer. Duan dam bái bade. Toi hétolla añárar ki bái fozur hame, sodona gorí gorí misá hotá hoi hoi, ya, ar uggúa bóle, Nur Hasan hoó diye tuitta malai, híte uggúa party banibálla dawot der. Í kiyólla goródde tuáñra, party gorí gorí ki goríba de tuáñra? 50,000 party bainno bera ARSO-r furan fuain tuáñrar honó ekkán tuáñrar hadaf or foóñsi faribá né tuáñra? Tuáñrar góre tuáñra miliyóre tái no faro de hodún manúic. Ín party tarty gorón, ín fura koumottú hár party ín zimma luwa fore, saat diya fore, fura koumottú. Fura koum noóliyo behomot 75% manúic, 75% manúic noóliyo homaz koum héndilla buzé de manúic. Fura koumottú oddóm manúic óile party ibáre zimma loiyóre solai za foribó. Ar zará party goríbo, ítarattú ekkán hadom nozoriya táa foribó. Toi hátta ARSO-r bútore ehón present Ayub asé de, Ayufor nozoriya dó honó kamiyab no óibo, deikkó de no né tuáñra? Héçe ARSO-r fuain asé, refugee ttú hoggúa fuain loi zaiyóre banaiyé de, íte noóile 100 200 fuain banaiyé, 200 fuain hoó de hín ki? Híte koumor muúntu ekkán awaz diyóre hotá hoi farer, ham goríbo de híyan kúliyóre hoi farer. Te hítar nozoriya ki? Hítar nozoriya more óde party híba, ARSO híba, Hasim bái tuáñra yían no buzí, ARSO híbare zudi híte zudi Ayufe zudi héndilla fura koumolla zudi ARSO híba táito, añára 2012 baade Dust Muhammador zamai Háfez Enayet Husén, Enayet Husén, Anuar Husén góror more Hair Minara ziyán gór accíl, yíanor more añára 2012 baade cótore ebbe homor noóile ARSO-r fuain, ebbe homor more 50 60 zon óibo. 60 zon de 72 zon no hozon. Te añára bekkúne fáisala gorí óro, edún commander ókkol, edún fonnol ókkol ARSO-r fuain dol óiye de, eddúr himmot no óde de, uggúa lidari zimmadar banibálla óde de, Daktor Yunus sábore aní óro Saudi Arobottu Ayufore gosái don. Te Daktor sábor nozoriya yían Allaye becót zane, becót zanileyó añára zetó party goijjí, añára kessú íbar cail colon loiyóre dilor íbar nozoriya añára mafi farir. Yían buzón dorhar. Tuáñra enne añára Daktor sáb accíl, añára lidar accíl, ibá bekkún gorí faribó, héndilla goillé tuáñrattú íbar uore ekin ailé honó hamor more no aizar don óibo. Tuáñra nize bade Allaré ekin no gorí óro, toi íba de, híba iye kela íbattú nozoriya ar dhilla de tolla. Toi Ayufottú dhilla nozoriya. Taassubi. Ayufor nozoriya more óde. Híba kela Daktor sábor party zaide oinno guli mara faillé de maribo. No dibo honodin. Toi Ayufottú óde híyanore kessú kessú fuain banai enganai. Edinna Moloi Cobbir hoór, edún fuain banar, edún, toi fuain banaiyóre ki goríba de hín? Ziyánolla banar híyanor hórkot no táile. Fura 3000 gua fuain zodi banaiyóre, fura koume zodi fariyóre strongly 3000 gua fuain. Aijja 10 September mamot tolong gorí gorí faitto. Hodún policy loiyóre ziyán gora fore yían Bormar hókumotor dorkar loi zaito. Ó bái, ín honó party no. Party nize bade gorí óro, koumor muúntu nize bade lead gorí óro party goittó mone hoóra. Ek ek party, suwa party ziín gorér, inor zimmadarir homa nai. Toi hétolla Kasim bái, tuáñra ende duniya yíanor more ARSU goijjó hoór, ARSU goijjó hoór, honó koumor adde nozoriya no buzó de hodún manúic. Honó inkar gorór modde no Kasim bái. Añára koumore follow gorí. Iín, Allah. Ki party zimmadar, ki partyr nam, social media more nam loibella. Iín hodún misá hotá more thaim guzoron. Yáwa ARSU Nur Háfiz sáb bóle, íte de ARSU accíl bóli hoór, Tuitta Moloi, íte uggúa party gorér bóle. Party gorí gorí ki goríba de tuáñra? Kessú gorí no faribá, kessú, kessú. Maincé hodún ezzone ezzone ceñçor balud dó hári no faribá, Bormar hókumotor adde mogori. Tuáñrar héndilla bura, bura fikra loi, bura nozoriya loi ro. Aijja Bormaye honó eddin ne eddin zodi Arkanor mazé zodi endilla gorí mela mari Arkanor meçi gosá diya foredde óile, Moge engi fongori thani oré loi felibo. Héñtte Rohingya ziín asé híinoré házinna binna sudi luddó fissá firi no saá foribó. Yían no aijja lidaror hosúri no, fura koumor hosúri. Ki goríba de híin ar ekela niki parti tarti gorón? Golot, golot bekkúne dóri farir, añára ki dóri no farir? Golot dóri oró kamiyab hétolla báiyain, dheit giyói, noiya morhola uçíbo, hoto parti uçíbo. Tarár nozoriya de, tarár planning ziyánolla gorér, híyanolla goillé success óibo, híyanolla no goillé híba yó de dhíre dhíre dóngco ói zaiboi. Ar uggúa uçíbo. Háma ham ekkánor, háma ham ekkánor naija asé. Ham ekkán kamiyab óde asé, ham yían gorí zana foré de. Kiyólla duniyar mazé gura nái, tuáñra bout tojurba duniyar koum loiyóre mili zuli solodde noni. Ar endilla eddo asé de ekkán mesalottú mesal, Makkar mazé ekkán, honó ekkán zagar mazé uggúa maincé duan goijjé. Abar aijja mazé ekkán duan goijjé. Saádde íte 2 bosór goijjé, 3 bosór goijjé, besara gunári diyé, honó bosór torki no. Gunári diyé aiccé. Ar zone goijjé, tattú yó gunári diyé diyé aiccé. Ar zone goijjé, te foicá hamai faijjé. Te héndilla, te añára Arkanor decór parti, añára de fúinni Kawal Jafor, Biye Jafor, Kasi Raza, Tutiya Jafor, zedún parti goijjé, Nuisalan Jafor, Aresur, añára zedún parti gorí gorí aiccé, añárar koume. Te añára uggúa yó kamiyab no ói, honó kamiyab no ói ódode. Fitnai. Neile neile de mumkin uçíbo, Allaye ar zonor kamiyab loibo. Mesalottú mesal, RPF ottu Daktar Sar loi, Saidur Rahman loi, Rashid Molla loi, Saiful Islam loi, MP Azhar loi, tará fañs zone neiliyóre Aresure bena goijjé diriya. Taráttu neili añára tuáñrar dóilla foina alok gorí parti gorí ya mumkin IFO goijjé ya. IFO uggúa de Aresur fore. IFO ttu neili uggúa Aresu goríbo de. Mumkin te eddo kamiyab óde uggúa zu asé. Kamiyab óde zu asé. Kiyólla? Tar nozoriya de, tar ham ziyánolla gorér, híyanolla zodi goillé Allaye mumkin nosurot dibo. Fisar 10 bosór bútore kamiyab óde asé. Etolla Kasim bái, aicíyo tuáñra, macállah, tabarakallah, añára ki no dekíni, añára ki Aresur more lamba thaim héçe murat tái baade baáriyo lamba thaim tonsik gorí oro honó moksód gorozi nái, sul borabor uddúa. Honó moksód añár zoriya añár koum zodi zora borabor ekkán dile uddúa dur no fok. Híin more no. Kasim bái, añára koumoré búla buthki no mari, añára Aresur fuain ham gorír hoiyóre koumoré tobá no gorí ar zonoré thaim goríye gorók, Allaye zentú tulíbo tulík. Óto Islami Mahaz uggúa uçér, ARSA uggúa uiththé, Nobi Songur uggúa uiththé, aró uçók. Añára ham gorí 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 aijja ho bosór, hísab goró, 20, 35 bosór, 40 bosór giyé goi. 40 bosór ódde hín tuñí maa buli hotá no. Aijja asas founder tará fañs zonor bútore zodi Saiful Islam entehal óiye, giya Daktar sábottu demake komzur ói giyé, aró zon mori, MP Azhar de, aró Saidur Rahman asé fella naki entehal óiye, hoóide no farim, yiántu fún, awaz no fúnomor. Toi ela hítara no dóille dhoóñr dhoóñr kompani komandar ókkol asé, tará hami ammoré loi no faille farok, no faille no farok. Tarár nisottú fuain éçe no bone deri. Añára accílam éçe, añára zimmadari dhoóñr no fai deri, añára to guñça partiré, etoddine guñça partiré kapsar gorí fari de, age Allar doye dur himmot, decólla, koumolla buli asé. Ze zeénke bohók, yían añár dilor bútore no asé, aññí ena goríyum. Ham híin ammár ki hamor zoriya nosurot aiyé, ki ham zoriya torki ó, iín cíkki dinoni, iín to hom az hom dhothol óiyore koumor bútore awaz diya foribó. Hétolla Kasim bái, faltu hotá more thaim félai laf nái, ziyán ekkán hotá hoiyúm, añár alfazor zoriya, añár ekkán, añár uggúa bái torki ók, kamiyab ók. Beci fura koumor bútore Maincé hoór Islami mahaz añára eddúr no dekí, no fúni, fúinna hotá. Lekin bicí ARSOr torbiya faiyé dé héçe bútore cóñço cóñço parti bani misá hotá hoói, dhoóñr dhoóñr gal mare dé, bicí manúic añára tommorá asé. Ezzon zon ehón nam dóri hoói fariyum. Ín ebbar duibar follow goijjé dé no, ín cóte cótbar. Ki fai añáráre? Añára zori ham no óile añára dheit giyé goi, alhamdulillah. Zeddúr goijjé eddúr cúkuriya Allar hañsé. Naimmote yóro honó Allar hañsé giya no goríyum. Ziyán goijjé Allar hañsé cúkuriya goríyum. Ziyán gorí faijjé, ziyán óiye añár zoriya ham. Etolla Kasim bái, Arkanor zobinor more kún dibálla, añár kúnde Arkanot félai no fari. Ze báiye der, ze báiye dibo, hé báinnolla dua goríyum, bas eddúr. Giyé goi, añár ARSOr fuainnor dheit giyé goi, hotá hoibar dheit giyé goi, ham goríbar dheit giyé goi. Yián mane añárar uzu ói, añárar fuainnoré torbiya di cíko. Edin uggúa báiye hoiyé fán, Malaysia more, nam hoilé siniba. Añárar ARSOr bái, kabel eleme teleme, macállah. Gonge kabelor bútore Malaysia zindigi gorér. Hóde honó koumoré zodi lidar añára zodi mani no faridde óile, lidar manibar ottu yó nái. Ze honó bái ainok goi, hóde nizor fuain biyaiyóre, fonná tonná boraiyóre, koumolla hamor more cíyaiyóre, etibar hítar uore etminan óiyóre ham gorá do. Baçi zindigi. To mato dóile ar suman hamlo dóile tuáñrar fuain ehón hamor óibat aiccé. Tuáñrar to ehón honókkan hotá ittiri foóra zaiboi ARSOr fuainnottú. Kiyólla demak bura ói giyé goi. Bura maincór zoriya ham no lo. Demak bura ói giyé goi. Zekira matát ziba zekira asé, iba gou, iba fócol ói giyé goi. Gaa cótti giyé goi. Hán ekkán koumoré misá hotá hoór more thañ guzaró, tuáñra social media more kiyé faiyé dé? Kiyé faiyé dé? Ontú uggúa guzore, ontú uggúa guzore. Filmiya 80% ARSOr fuain nizam mari táikke dé asíya. No dekín né? Hondilla kabel kabel fuain, macállah. Añárar Cék Maulana Zaker sáb, Jomil bái, yián Moloi Abdul Korim, zibá dui lombor fílor zimmadar accíl ibá, Moloi Abdul Korim, añárar Feramfurur uggúa, Foiyas, zibá Feramfurur uggúa, yián more macállah, héndilla aró bái Nur Hasan, Mondu Haindá Haçar, yián more Nur Huson, añára besor, Moloi, ín cóte cót ARSOr fuain. Hondilla. Kiyólla tará gom hóraf siné. E thoçí noçí hoggúa Mok cokól ola. Ar uggúa giya Kasim bái. Hédin na guruf uggúa more fúnilum dé. Zibá Háñr farar gana Anuar asúa, gana, gana, Amerikattú dhoóñr dhoóñr gal mare. Hákiki ki zane? Híte hákiki ki zane de hoómodde. Zibá ebbar giyam more, 91 laste laste Tuaingaçar more, zibá Maldiv more, jinis aiyér hoiyóre duñra no fore niya. Macke ma duñra no fore ne. Híbar hákiki tuáñra hoi faro? Gana Anuare hoi fare? E? Te duñijje ocubida nai. Eçe ki añárar tomar ar surun 1000 fuain accíl de, eçe giyé diri, 10-20 zon duñijje diri, ocubida ki? Añára fottín eçe, añára kemor more aiyóre, añára fottín fúintan de noni. Fusar loi de noni nize bade. Añára e fúinni de noni. Mal hodún aiyér, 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 endilla, endilla, bud loiyóre añárattú duñr, añárattú hoddúr dure dure bahar duñri. Tolere duñri duñri saikel. Íbare ze lid goijjé, híbar mabala, híbar mosul zi accíl. Mabala yián tuáñra hoi faro? Gana, Kasim bái, e gana Anuar ite izar amar ha manúic ite hoi fare? Ite hod na añára hod endilla añárar Maldiv more dóri bille saman ene. Suidir uçu, suidir bedama suda gor. Nize baze añára, nize baze Saudi Arob more. Kasim bái, tui giyó no hozani. Nize baze Professor Zokoriya añára dóijji. Tokribon 20 zon fuain óibo. Bekkún añára ARSOr báiyain, torbiya loidi báiyain. Professor Zokoriyar báiyor górot háli diya ziyán asé, yían more idde añára beraite zai dol ói, dol ói baade akérittu Kasim bái, tuáñra ende insánor cókol loiyóre Bát hoór, hammamot agor, héddur. Tuáñra honó báfa hoó de yían tuáñrattú kessú nái. Iín saá foribó, iín Allar nobi no, Allar nobi no, háñsoron nai de, hol nai de, Allar nobi no. Añárar koumor lidar bútore yó bout dhéilla nozoriya bura accíl. Hían añára zora zora añára iín talac goijjí. Talac goríbar hók noóile endilla aró uçíbo. Kiyólla añára nize bade 10-20 zon fuain Profesor Zokoriyaré dóijji. Profesor Zokoriyaré hani hani ki buzáiye de honná? Ói gana hani ki buzáiye de, añár faram boro Jafor zibá aré summoré lamba thaim ham goijjí. Buijjó né? Kiyólla añí lamba thaim ham goijjí de híyan more, muúntu incállah bezinilla aró dhoóñr ham gorí faijjum de, héddur himmot asé. Koumolla, añár koumolla. Gana no ar fúnilo. Tuáñra Maldifor more duijjó de cica aiyér hoiyóre, híba óilde añára Profesor Zokoriyaré dóijji añára. Idda berete zar hoiyóre añára nize bade híbar gaze fozoror azan diyé añára neillí di. Gana, Kasim bái añára fozoror azan diyé. Ezal kobi ar 10-20 zon fuain táibo social media more añár awaz yián fúnile bekkúnottú yad táibo. Incállah, bezinilla 20 zon táile 10 zonottú fora gilé yó ar 10 zonottú yad táibo. Wallah, billah, tillah, Allar fas zaga more hoillar baade añí misá hotá hoiddé no. Iín bicí dorhari koumottú. Añárar Profesor Zokoriya zibá Maldifor more malaiyér hoiyé, híba dhaktor sáfe, zibá añárar Doktor Yunus asé, ARSA-r lidar. Híbaye Singapur bengor more thiañ zedún atiyarolla goijjé, híin híbar namor more gorí féliyóre, híbar polisi loiyóre, Maldifottú mal haçamóiyoré duñra diyé dé. E gana anuwar mal no haça óiye híin hone hoiyé dé hoó né? Añárar Allaye jonnot, Allaye cefa douk, aiccé zana hayat asé. Profesor Zokoriyar zubane añárare buzáiye dé. Te añárattú sual neille añára ki hoilam hoi faron né? Añí nize kúde así. Añárar báiyainde sual goijjé, añí así fúañti. Tuáñra héçe partir bútore kiyólla no hoó ma bala yián? Hé hañr farar gana. Ekkán hók no zane beça, sóuwan misá hotá loi duñros, koumor muntu kiyólla dhoóñr kualos. Kiyé faiyé de añárattú dhoóñre? Alla goddonar físa more asé dé yián Allar dhor nái? Amerika giyót Kiristanor maiyafuain dekíyore tottú gal mare dé yián kiyólla asé? Tor gale ki goríbo dé? Honó fac goríbo né beça? E Kasim bái, hotá fúno. Iín bicí dorhari buzón. Añára nize baze dóijji dé Profesor Zokoriyaré, híbar namor more thiañ híbaye estemal gorí, bekkún kontrol gorí, polisi loiyóre gán aiyér hoi, mac ké mac fuainnóre duñra diyé dé kiyólla. Akérottú Profesor Zokoriyaye ki hoiyé hoi faro né? Kasim bái? Profesor Zokoriyaye hoiyé dé, thiañ híin dhaktor sábe saman no kine, híbar namor more gorí félaiyé foicá híin. Te fuainné ki hoiyé? Tuáñra partir bútore kiyólla no hoó? Profesor Zokoriyaye hoiyé dé Allaye cefa douk. Yián misá hotá no hoillar baade. Yián honó mor murobbi ókkolor mottú kolar gorá foredde no. Iín hodún ar hodún ane wala nosolottú iín sebo cíkon bicí dorhari. Yián ekkán fura koumor ham. Buijjó né? Honó uggúa báiyain social media more fúnile yad táibo. Profesor Zokoriyaye hoiyé dé añáráre atikká gul uçíbo bóli añára no hoó dé. Toi eto boro koum, hétolla dhaktor sáfor nozoriya hondilla, Allah Gofur Rahime becót zane, lekin híbar fúañti Profesor Zokoriya zubanor hotá mozin, híbayó, híbar nozoriyayó koumor ham no, Bormar planinor báñgon no, Bormar planinor dhorgola din híyan no, Mogor nizor koum kuwótola bone nizor koumor fuain banai kabel banon yián no, yián becók añáttu aró, lekin kompani komandar ókkol onora demakola báiyain, onora becók añáttu aró bec buzíba. Lekin añár buzá yián zibá Profesor Zokoriyar hotá mozin, dhaktor sáfor nozoriyayó, híbare tuáñr kontrolot rakí, foicá horí, nam, lidar, edduror more, híyan more híbattú zeén gorá foré híyan polisi loi koume maincé hodúa. Masó mac dóijje ói zagói, foóro faní niyó foón tákok. Aiforé dóri no faron. Toi yián Profesor Zokoriya iín hondilla manúic, partir báiyain bekkúne hoói faro. Ela híba hoddúror kabel laek manúic, híbar kurbani hoddúrottu hoddúror koumolla diyé dé. Aññí hédin loti hotá yían fúni, aziya toró tuáñra hoóddiya. Hé aró 20 zon báiyain fúinno, raitor ebbón añárattú fóñzor óiye. E Profesor Zokoriyar hotá góthona yían fúni añár dile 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 báffi, iín etolla añárar ham torki kamiyab noó de. Azi añára lidar ókkol bonnai gorón, iín bonnai noó. Iín añárattú aró parti, aró parti, añárattú parti noódde óile aró parti tulá foribó añárar fuain. Yá añára nize bade húde añárar fuainnoré eçé óiyoró Arkanor more torbiya dir, Arkanor fonná forair, Arobi forai fade Mok fonná dó foraibálla buli báfir. Meçi híyan more mara faiyum ná, nize mori nofaillé fuainnoré mara faiyum. Thaim zeddúrot asé eddúrot elóm foraiyóre. Etolla zedún ganár dóilla manúic asó, zedún misá hotá loi duñror, koumor montú búla buthkí no maijjó. Kasim bái, iín wallá billá tillá ekkán misá hotá no hoillar baade. Ela Profesor Zokoriyar nozoriya moiddé, ó, Profesor Zokoriya hédin arekkán hotá hoiyé. Añárar murobbi. Beci kabel manúic. Híbar zubanor zoriya, híbar hotár zoriya, añárar ziba, híbar nozoriya, iínor nozoriya hondilla accíl, añára nize baze buzi farir. Daktar sábor nozoriya hondilla dó buzi farir. Kiyólla? Profesor Zokoriya iín uddá hoiyé dé, beci lamba thaim loti, beci dhoóñr dhoóñr hamor more, átiyar kina more, dhoóñr dhoóñr kúbi mabelar more, Profesor Zokoriya taráre mocuwara more no golaité tinnó maincóre. Saibul Islam loiré, daktar sáb loiré, ham iín maiccí gorí feltó. E ar surfua 20 zon accíla, tuáñra 20 zonottú bec óibo. Halidiya Profesor Zokoriyar báiyor góror more. Híbar zubani bicáiye dé. Hoillar baade ókkole iín misá hotá noó. Wallá billá tillá, keén manúic añárar Profesor Zokoriya. Te añára hoódde tuáñra partir bútore kiyólla no hoó, gul uçíbo bóli. Gul uçíbo bóli no hoó dé. Toi lekin hoitó bóli Allaye hók more táito, zaré sáñza zeddúr diya fare eddúr de feltó, lekin aró kamiyab óito. Kiyólla daktar sábor nozoriya beci policy, Chief of Mujahideen Command zettót entú Mac cáhore banai faijjé. Toi entú Saibul Islam loi bála óro fura partir ítara tin zon nam more rakkíl de óibo deri. Becót zana asé, duniyar uore asé. Añára tuáñra buzí no failleyó Profesor Zokoriyar hotá yían hók né nahók, MP Ezaz sábe, Ezaz moiye hoi no faribó né? Becók hoi faribó. Toi ar lamba cail gorí óro dó de. Toi daktar sábor zoriya honó ham óibo de no. Kiyólla 85 bosór umor ói giyé goi, tará honó ham no óibo. Nuisalan Sattara ehón international LLI zibá banar, honó ham no óibo, koumoré ó dó de, koumoré ó dó de, ekkán taráttu ekkán háñsorot adde honó koumor hamolla no. Koumor hamolla óite bóli daktar sábore guzori guzori hani óro 2012 baade. Ar summore gola bella saiyé de endilla golai no fare kiyólla. Daktar sábor mon hade IUFore lari feli híbar átor manúic uggúa Chief of Mujahideen Command banon. Chief of Mujahideen Command banaile party muror fuain ó híbar, híbar duniyai international loi ziín collection gora fore, ziín maincór loi dealing gora fore, híin ó honikiyé no dekók, híin ó híba baade kiyé no dekók, muror fuain ó ubar átor more tákok, zaré zendilla gorí capture gora fore héndilla gorí, híbar manúic zibá Chief of Mujahideen Command banaibó, híbar áta ore ziín dhoóñr dhoóñr kessú kassa gora fore, gura uinde honó matá no forer. Thiañ di farok, tarare lela lalci di farok, policy loi óro. Híin honó koumor honó party torki óibo de no. Híin hodún ódode nize baze sodori goijjé fán. Kasim bái. E gana anuar hotá hoiyón de iín misá no óiya. Kasim bái, iín fura bekkulla share goríle faribe tuñí.